Ata Saɛid. Ass-agi, ad wen-nexdem l'application Umagar Aman, win ad d-qqarem, mita neɣ amek ara t-id-nexdem, on n'a pas compris, et cetera. Et puis nekk teqqarem-iyi-d theddreḍ aṭas, ass-agi nekk ur heddreɣ ara. Ata Saɛid, ata Umagar Aman, ad tazzit, netta ad wen-d-yawi amek ay yexdem. Aha, Umagar Aman. Ata zzit, ata lqaɛa, ad nexdem. Akkagi tura, iɣaci kan wala yeshel maḍi maḍi. Amek ad txedmeḍ, ad semmiɣ zzit. Aha, ilaq ad d-tiniḍ belli sekcem-it hada xif. Voilà. Sekcem, ma tuqeccaḍ, sekcem, ay. Sekcem, ma. Voilà. Akka, akkagi. Voilà. Muqel dagi, teqrat. C'est simple. Environ 400 grammes. Environ, à peu près kan. Voilà. Ur nesɛi ara la boîte, ur nesɛi acḥal. Voilà. Donc, kuli nxeddem à peu près, ad yefk Rebbi ccfa, win ara t-ixedmen. Ma yeɛni, win ara, aṭas i t-ixedmen déjà, aṭas i d-yennan neḥya. Ma d abik win yeḥyan, ad ixdem commentaire, ad ẓren wigad, ad xedmen courage i wiyaḍ ad xedmen. Ad ẓren medden akka iseḥyay, voilà, iseḥyay, voilà. Acu kenni, ya baba, akk ass-a nekk ad xedmen, nekkni, déjà mi xedmeɣ ass amezwaru, d icekkan, ur umineɣ ara. Mbeɛd mi xedmeɣ fiha ḥyiɣ, ya, nehḍer nekk s yiman, ad nexdem vidéo, ad nzik akk medden, ad ẓren akk ya ɛemma, lḥemdulillah Rebbi lɛalamin, d ayen yelhan. Aṭas i k-d-yessawin ass-a, i k-qqaren ḥya. La, yessawin partout. Ssawin-ak-d si Marikan. Si Marikan. Ara s tura ɣummu. Ma tura, win ibɣan ad d-yessiwel, win nefka numéro-inu. Akka, ad nefka numéro. Ǧǧu tura, xdem-as, voilà. Akka, akka. Ad terwi tirkul akka. Oui, ad tɣum, ad tɣum, ad iɣum. Ifuk, isqad yimir, isqad iɣummen iferrawen-nni. Ad ɣummen irkelli. Voilà. Akka. Ad teǧǧeḍ? Ad teǧǧeḍ, gar 15 yum, 30 yum, tkumaṣi axeddem, axeddem kan, akka ɣer, ma deg ufus, ma deg uḍar, ma di lmeggarт, xeddem-as tous les jours, dégoûté ara. Ara s tura ɣummu. Acḥal? Ça vient avec le temps, là. Sin wagguren, waqila ssa. Nekkini, waqila tɛedda parce que iḍarren-iw, ḥyan bien faire partie de 40 jours, faire très, très bien. Iḍarren-iw, parce que c'est un mal qui dépasse 20 ans, atni ḥyan. Mais mazal, mazal cwiya les bosses, ar tura xeddmeɣ-asen. Iḍarren-iw, parce que c'est un mal de 20 ans, on peut pas les faire. Rwi taqerrat-agi, ad sxedmen akka, akka, voilà. Rwi-tt, rwi, voilà. Oh, c'est simple, il va se remuer les axi, remonter les axi. De temps en temps, terwiḍ akka, ha-t-a. De temps en temps, txedmeḍ akka, akka, teǧǧeḍ 20 jours. Hein? Umbeɛd ad tdehneḍ. Dehn, ad smireḍ akkagi, s afus-ik. Ad smireḍ. Ara, ma kfas lxedma akka ifassen-ik, ma d deg yalla, ma d kul tiqerḥa-nni, de toute façon, yelha lkul, même deg uzagur. La congèle, bra, tu vois, ma ngi tqerḥ akk yexsan, va, ikad iniɣ, yelha mliḥ, mliḥ, parce que jerrbeɣ. Uma aṭas i déjà t-ixedmen, ma nexdem la vidéo deg Sliman, aṭas i t-ixedmen, ak qqaren Fuɣus, alḥemdulillah, ddeɛwa lxir, yawen. Atan ihi, atan ass-agi ur d-hdireɣ ara. Ǧǧiɣ Ssaɛd ihder-d. Ayen isehlen, atan. Maḍi, maḍi, de toute façon, le mal ixeddem ara le mal, d ayen yelhan, d-ifk Rebbi ccfa win ara t-ixedmen daya. Voilà. Akka ihi, ar tufat. Voilà. Ad ixedmen yufa ɣur-s, ad ixedmen vidéo belli yufa ɣur-s, voilà, bac ad ɛemden wiyaḍ. Aql-aɣ nxeddem-d la vidéo en pleine nature, aql-aɣ deg berra n Ar Ddeḥman. Ata. Ata, même, isenṭil isiriz. Ha-tt-a. Ad s-tt-id-kkseɣ i Ddeḥman. Ha-tt-a. Ta tḥebbuyt n lisiriz, isenṭil isiriz. Ha, ha. Ha, ha, ha. Akka. Ass-agi ǧǧiɣ-d Ssaɛd ihder-d. Qqaren hedder aṭas, j'ai pas intervenu beaucoup. Akka ihi, akka. Ar tufat. Ad d-ifk Rebbi ccfa i kul imuḍan. Voilà, ṣaḥi. Akka ihi, ar tufat, s abrid nniḍen, ad d-ifk Rebbi ccfa i abad irkelli. Aya.